Seorang YouTuber bernama Corey Williams yang bersama dengan pacarnya pergi ke Alaska untuk berlibur. Mereka merekam seluruh perjalanan mereka sebagai kenang-kenangan. Suatu hari mereka berencana untuk pergi memanjat gunung, dan pada saat ia melewati bukit, Corey melihat ada danau yang sudah beku. Karena danau tersebut terlihat begitu indah, hingga akhirnya mereka pun mendekati danau beku tersebut. Saat itu, Corey berpikir bahwa danau tersebut adalah tempat yang pas untuk memainkan permainan semasa kecilnya, yaitu memantulkan batu di atas air. Tetapi alangkah terkejutnya mereka karena secara tidak sengaja pada saat batu tersebut dilempar ke atas danau, timbul suara seperti efek tembakan laser yang terdapat pada film-film sains fiksi. And look at that, perfect skipping rock right there. Here we go. Whoa! Whoa! Damn, I gotta do that again. Hal ini pun membuat mereka berdua kaget, sekaligus tercengang dengan apa yang baru saja mereka dengar. Corey sendiri bertingkah seperti anak kecil yang penasaran. Dia terus mencoba mengambil batu dan melemparkannya lagi ke arah danau. Dan lagi-lagi mereka masih tidak menyangka lemparan tersebut menimbulkan suara yang unik. Wow. Yeah, but you don't even have to be good. Yours went like all the way across the lake. Bombs away. Whoa! I love this. This is awesome.